Byenveni pour nou progranm revi 2021. 2022 in fek konmanse e deza nou pe ariv dan bann dernyen semenn Zanvye. Plizyer size pe domin laktyalite e dimoun pe swiv sa bann size de pre e avek gran lentere. Zisteman, serten sa bann size ti osi domin laktyalite lannen pase. Annou alor fer en kontrandi serten sa bann size ki'n domin laktyalite lannen pase, sirtou bann ki'n enfliyans dan en fason oubyen lot lavi plizyer dimoun. La i moman ki nasyon antye i devret realize ki sitiasyon COVID-19 dan pei i grav e ki dimoun pa pe fye sirkile pandan sa letan, sirtou la ki i annan ka COVID-19 ki'n ganny detekte lo Praslin. Lapolis i dir, ansanm avek bann manm Lafors Defans, zot pe fer plis patrol dan semen e zot osi pli vizib dan kominote. Depi ki bann ka COVID-19 in konmans ganny detekte parmi popilasyon, in annan en pe plis presyon pour pli byen zer sitiasyon e anpes sa viris kontinyen propaze. 2021 ti demar avek bann nouvo restriksyon ki Lotorite Lasante Piblik ti bezwen enpoze akoz en logmantasyon alarman dan lakantite ka COVID-19 zis apre bann selebrasyon Nwel ek Lannen. For posib i annan bokou ka dan kominote ki pa pe manifeste sentonm e zot kapab pe sirkile e pe kominik avek lezot dimoun. Bann stand-alone restaurant parey nou dir, pou bezwen fermen. Bann restoran asosye avek lotel oubyen guest house pou kapab reste ouver pour servi zot kliyan ki ladan. Pou annan sispansyon tou sporting activities. Tou bann retail store pou fermen, eksepte bann grocery store e bann hardware store ki vann bann parts pour bann dimoun servi, pou ferm pli boner, nou pe propoz midi. I pa en moman pour nou zwe e pour nou pa pran keksoz serye. I en moman kot tou Seselwa i ganny demande pour li form parti solisyon dan sa problenm ki nou trouv nou ladan. Si sakenn antre nou pa pran son responsabilite, nou pei pou soufer en kantite. Si sakenn antre nou pa swiv bann lord, nou pei pou dan pli gro problenm. Avek plis dimoun ki ti pe tonm malad avek sa viris, e menm bann premye ka lanmor ki ti pe konmans ganny rikorde, presyon lo servis lasante ti ogmante. Sa ti fors Minister Lasante pour revwar son bann servis, e lapolis ek larme ti bezwen ganny deplwaye pour ranforsi lord Lotorite Lasante Piblik, sirtou pour anpes dimoun regroupe. Nou pou angaz nou bann inite dan lapolis, nou annan Marine Police, ki ansanm, mon mazinen, avek Coast Guard, i a ede pour nou anpes bann mouvman lo lanmer osi. E nou pa dan en sitiasyon la kot nou ti a voudre, parey mon'n deza dir oparavan, anmas dimoun met dan kaso. Akoz i deza nou dan en sitiasyon ki pa neseserman byen pour nou fer bann keksoz koumsa. Nou, nou ti a voudre, lapel ki mon pe lanse, se parey dokter in dir, parey lasante in dir, reste se zot. Atraver pei, zis bann servis esansyel ki ti pe fonksyonnen, plizyer biznes ti bezwen fermen e dimoun ti ganny ankouraze pour travay kot zot. E lanbyans dan Victoria ti nepli parey labitid. Anvil, lo lari Francis Rachel, bann laboutik ti fermen. Me baro kot i vann manze Alson Takeaway, li i ti ouver. Dan lavil, en pti pe apre midi, pli trankil ki labitid, e dimoun ti rafale. Kot car park pirat a Chicken King Takeaway ti fermen, me laboutik ki vann bann keksoz parey limonad, gato, delo, eksetera, li i ti ouver. Dan arcade lari Bazar, preski tou laboutik ti fermen. Me ver milye Zanvye 2021, ti annan en pe lespwar ki Sesel i ava kapab konmans konbat sa pandemi, vi ki progranm vaksinasyon ti demare. Sa ti gras a en premye donasyon 50 000 doz vaksen Sinopharm sorti kot gouvernman Emira Arab Ini. Sete bann dirizan e lezot o zofisye dan diferan brans gouvernman ki ti premye pour ganny sa vaksen, kot zot ti ganny en premye doz. Mon santi mwan absoliman normal ziska prezan, e mon plis ki sir ki i pou kontinyen koumsa. I egzakteman parey dan mon lavi, mon annan 59 an ozordi, mon'n pran en kantite vaksen, e i egzakteman parey tou bann vaksen ki mon'n pran. E mon ankouraz tou Seselwa, silvouple, vin devan, vin pran zot vaksen. Apre ti tour bann travayer servis esansyel, dimoun avek maladi kronik, dimoun aze e apre larestan popilasyon. Vaksen ti pe donnen gratwitman e loportinite ti la pour tou dimoun, menm pour bann travayer etranze. Sa bann ble i bann dimoun ki pa'n ganny vaksinen. en? Me selman zot healthy. Sa ver i bann dimoun ki'n ganny vaksinen ek healthy. Sa bann rouz, zot pa'n ganny vaksinen e zot in ganny enfekte. Me si ou annan en kominote ki ou annan de dimoun ganny enfekte, e sa bann ti tonton ble zot pa'n ganny vaccinated, sa ki ava arive, i spread. Savedir napa ase iminite dan kominote. E sa ki nou pe war isi, an se moman, i pe spread ase vit. Me si ou annan en sitiasyon kot ou annan de trwa, bann ti tonton zonn la ki'n vaccinated, en, me si napa ase zot in ganny vaksen, ou ganny sa de ki enfekte, ou pou still annan en spread. Akoz sa lasenn transmisyon pa pe kapab ganny kase. Ki nou pe rode, se pou ganny sifizaman dimoun pou vaccinate, en, mannyer si ou ganny sa de enfekte, me si ou annan tou sa bann ganny vaccinated la, bann ti tonton zonn, i pa pou spread. Plizyer dimoun ti reponn sa lapel Minister Lasante. Ti menm annan zour ki laliny espere kot plizyer sant vaksinasyon ti'n fer serpan, akoz dimoun ti anvi protez zot lekor kont sa viris. Sa ti fer ki Sesel ti parmi bann premye pei dan lemonn ki ti pe donn plis vaksen pour protez son sitwayen. Me sa konviksyon ki vaksen i kapab sov lavi pa'n enn ki tou dimoun in aksepte. Ki swa zot krwayans relizye, sitiasyon medikal oubyen lezot rezon, in annan dimoun ki'n swazir pour pa pran okenn vaksen kont COVID-19. E sa malgre ki statistik Minister Lasante ti pe montre otreman. Nou osi annan levidans konkret ki vaksinasyon i protez ou kont maladi sever e menm lanmor. Dan laplipar ka, sa ki nou pe obzerve isi Sesel. Gradyelman, plizyer lezot kalite vaksen in antre dan pei. Parmi ti annan 50,000 doz vaksen Covishield ki Lenn ti'n donn Sesel, 1000 doz vaksen Sputnik sorti Larisi, 9000 doz vaksen Covishield atraver Linyon Afriken, anviron 74,000 doz vaksen Pfizer atraver progranm COVAX e plizyer lezot gras a bann donasyon prive. Progranm vaksinasyon ti permet lavi retourn plizoumwen normal. Menm si mask in fer parti nou labiyman, kantite nouvo ka ti pe diminyen, dimoun ti kapab retourn dan zot bann landrwa travay, e plizyer biznes ti konmans reouver zot laport gras a bann prosedir ki ti'n etabli. Mon swiv lalwa ki bann la in met an plas, in pran mwan 2 semenn pour mon organiz mwan la. Mon deza an rol, me selman mon profite, mon fer mon maintenance lo mon masin tou. E mon met bann nouvo sign ki zot ti demande, parey si ou napa mask, ou pa kapab antre. E sa mon krwar i pe kree en pe en pti get, dan kliyan pa pe konpran sa. Me selman lalwa ki ou war dan gym, i pa mwan ki'n fer sa, i Minister Lasante ki nou bezwen swiv. Akoz sa bann dimoun zot kapab pase nenport ki ler, zot le war tou sa bann keksoz in ganny met an plas, parey nou war ater, nou annan bann sign nou'n mete. Dimoun ki met apwentman, zot bezwen war, ki'n pran tanperatir, tou sa bann keksoz zot bezwen. E mon krwar kliyan ki vini, mon krwar zot pou bezwen adapte zot avek sa, sansan zot pa kapab. Parmi bann ka aktif. Me sa pa ti tir lontan akoz ver Me, lakantite ka COVID-19 ti ogmant ankor enn fwa dan en fason alarman. Nou ti aprann en nouvo non, sa ti varyan Delta, ki ti pe senm fraka atraver lemonn e Sesel pa ti ganny eparnye. Mezir strik pour anpes transmisyon sa viris ti bezwen al pour pli lontan. Ler fermen laboutik, bar e kazino ki ti 7 er diswar ti ganny mentenir, sa ti osi aplik pour kouvrefe 11 er diswar ziska 4 er bomaten. E sa pandemi in osi sekwe sistenm ledikasyon. Pour en pe letan, etidyan ti bezwen swiv laklas depi kot zot. E pandan lannen, akoz sitiasyon COVID, Minister Ledikasyon in bezwen vwar li ferm lekol oubyen en laklas, e etidyan in bezwen swiv zot bann leson lo internet. E a en serten moman, etidyan ti bezwen diviz par group kot zot in vin lekol en semenn e en lot semenn reste kot zot. Pa koste kanmarad, ou pa pe tous kanmarad, wi. Abdul, met nou mask. E an Oktob, etidyan aze ant 12 a 17 an ti osi kapab konmans pran zot de doz vaksen. Mon'n deside pour mwan pran sa vaksen pour form proteksyon pour mon fanmir. Mon annan en ti ser kot lakour, i pa pe kapab pran son vaksen. La mon kapab konmsi protez li en pe. Ver Oktob 2021, lakantite ka COVID-19 dan pei ti konmans bokou diminyen. Trafik ti enn bann siny ki dimoun ti pe repran bann aktivite. Dimoun ti osi kapab konmans pran en trwazyenm doz vaksen, e dimoun ti pe mazinen ki sitiasyon pou kontinyelman amelyore. Me Desanm 2021, ankor enn fwa, avek bann regroupman pour selebre Nwel, Lakantite ka COVID-19 ti rekonmans vin enkyetan, e sa vwayaz se en nouvo varyan, Omicron, ki responsab. E bann ka COVID-19 i ankor pe ogmante. Avek nouvo varyan Omicron, enn bann lensertitid ki ankor tre predominan an se moman i konsern son lenpak lo sekter tourizm e lo marse lanplwa. Ki lefe ki sa pou annan lo lekonomi sa lannen, letan nou ti krwar ki nou'n fini pas atraver pli gro tanpet? Annefe, lannen pase, pandemi COVID-19 in annan en gran lenpak lo sekter tourizm, kot nou'n war plizyer biznes ki'n bezwen fermen e dimoun ki'n perdi zot lanplwa. Me pandemi COVID-19 in osi ed sekter tourizm pour transformen e rod nouvo loportinite. Sa senk laliny aeryen ki'n cancel zot vol Sesel, i Qatar Airways ki'n cancel son vol pour yer. Letan sitiasyon COVID-19 ti pe agrave atraver lemonn, mwens dimoun ti pe vwayaze, e enn apre lot, bann laliny aeryen ti pe cancel zot bann vol Sesel. Bokou pei pe fer fas avek en logmantasyon dan ka COVID-19 e bokou pe enpoz bann nouvo restriksyon lo mouvman. Fodre pran kont osi ki annan sa nouvo varyan sa viris ki bann pei pe esey kontenir. Tousala i fer ki de zour a lannmen, sitiasyon i evolye e i kapab sanze. Premye pilye ekonomik pei, sa i sekter tourizm, ti osi premye pour ganny afekte avek sa pandemi. Depi ki erport in reouver an Out 2020, selman viziter sorti dan serten pei ki ti pe annan drwa antre Sesel komansman lannen pase. Ti annan mwan parey Fevriye 2021, kot zis 511 touris ti pe vin pas zot vakans isi, konpare avek sa 32 692 ki ti vini an Fevriye 2020. Me fas a sa bann defi, ti osi annan nouvo prodwi touristik ki ti pe ganny promouvwar. Avek konsep staycation, viziter ti kapab kontinyen travay a distans e anmenmtan pas zot vakans isi. E gouvernman ti osi pran sa desizyon ki apartir le 25 Mars lannen pase, viziter sorti dan tou pei pou kapab antre Sesel san pas atraver prosedir karantenn. Premye parti sa desizyon ki pran lefe imedyatman, depi ozordi, se ki nou pe ouver Sesel a tou pei lemonn antye. Avek kondisyon ki zot in vaksinen, setadir zot in pran sa de doz vaksen, e sa dernyen doz fodre pa i mwens ki 2 semenn apre ki zot in pran. E apre nou demann zot pour provide, prodwi en tes negatif, tes PCR, 72 erdtan avan zot vwayaze. Pou napa mezir karantenn ki pou aplike pour zot. E kapab rantre e al direkteman dan bann lotel. Dezyenm parti sa mezir ki a pran lefe apartir milye Mars, se ki avek bann vaksinasyon ki nou pe fer, nou espere ki nou popilasyon, an gran parti, i ava deza annan en serten nivo iminizasyon. E pti a pti, bann laliny aeryen ki ti'n kit Sesel pour plizyer mwan ti konmans retournen. Avek pandemi COVID-19 ki ti pe ravaz bann marse touristik tradisyonnel Sesel, tel ki Lafrans, Langleter ek Litali, se touris sorti UAE, Larisi ek Izrael ki ti pe plito debark Sesel. E apartir Oktob, bann bato krwazyer ki ti'n aret vini depi anviron 2 an ti osi konmans retourn Sesel. Nou le konmans avek en pti bato, avek dimoun, kantite dimoun abor limite. E enn bann kondisyon se ki bann dimoun i vaksinen. Tou sa bann dimoun ki'n mont abor la, zot in fer zot tes PCR. Donk, i byen. E apre, anplis, sa bato, se en bato ki pou reste dan delo Sesel pour 2, 3 semenn. So, i pe fer letour bann zil. E sa i en posibilite pour kontribye plis dan lekonomi. Si sa bann, par egzanp, sirtou ler i al Praslin ek La Digue, bann Digwa, bann Praslinois, i pran lokazyon, i pran sa loportinite pour zot regarde kwa ki zot kapab gannyen avek sa bann pasaze. Me sa 182 842 viziter ki'n arive debark Sesel an 2021, i ankor tre lwen avek sa 384 204 viziter ki ti vin Sesel an 2019. Laliny aeryen nasyonal Air Seychelles in osi zwe en rol pour rod plizyer debousman aletranze avek zot bann chartered flight. Me malgre sa, pozisyon finansyel Air Seychelles in enn ki'n reste tre frazil pandan 2021. E E sa, menm si gouvernman ti'n kapab negosye avek Etihad pour li aste son 40% par dan Air Seychelles, ki fer ki Air Seychelles ti vin 100% pour gouvernman lannen pase. Ti annan liability ki Air Seychelles ti annan avek Etihad. E dan negosyasyon, nou'n kapab negosye 79% discount ki zot in donn nou lo sa bann total liability. E nou bezwen pey zot zis 21%. E sa, nou pa pou peye sa lannen, dan negosyasyon ki ti ganny fer par Head of State. E apre, nou bann teknisyen, nou'n konplet negosyasyon ki nou pou pey konmansman lannen prosenn. E sa i ava ed nou dan lekonomi. E parey ti'n ganny dir osi, pa Air Seychelles ki pou peye, gouvernman in take over sa bann liability. E aktyelman la, i sa first phase of negosyasyon ki nou'n konplete avek Etihad. E the next phase i pour nou konplet negosyasyon avek bann bondholders. Bondholders, nou ti fer en premye proposal avek zot, parey zot ti okouran previously, me selman zot ti retournen ki zot pa ti aksepte, akoz nou pa ti ankor konplet negosyasyon avek Etihad. E vi ki la nou'n konplete, nou pe kontinyelman diskit avek zot pour propozisyon ki nou'n mete devan zot pour nou pey zot zis 20 milyon dolar. E sa osi, gouvernman pou take over sa liability once i konplete. E pour nou la, once ki nou konplet sa de negosyasyon, nou pou negosye, nou an diskisyon avek Trade Development Bank pour en loan, pour nou peye over the medium term. E sa i pou lo books gouvernman, i pa pou lo books Air Seychelles, so nou pou donn Air Seychelles en clean sheet. E personally, I was involved dan negosyasyon avek Air Seychelles, avek bann team. E bondholders pe kontinyen pous nou. Pour nou, zot anvi konnen ki kantite larzan kapital gouvernman i kapab inject adisyonnel, akoz dapre zot, zot pa satisfe. E vi ki bann bondholders pa ti pe tonm dakor avek Air Seychelles lo sa ki zot krwar zot devret ganny peye, zot ti anmenn Air Seychelles an kour. E sa size i vin bokou pli konplike akoz avek sa anviron 140 milyon dolar det ki Air Seychelles i annan, sa lakonpannyen in bezwen antre dan en prosedir ladministrasyon. Se pandan 2022 ki nou pou konn desten sa lakonpannyen. Size Air Seychelles ti form parti negosyasyon ki gouvernman ti annan lannen pase avek Fon Monneter Enternasyonal konsernan progranm reform ekonomik. Sa progranm reform ti lanse an Zilyet lannen pase e enn bann desizyon ki ti ganny pran se ki gouvernman pa pou kapab kontinyen finans Air Seychelles. En progranm reform anbisye, me ki ti annan konman lobzektif pour remet lekonomi pei lo en pli bon semen. E ofet, sa ki ti pe pous mwan pour mwan anonse ki pou dir mon pou fer en lanons, se letan nou lekonomi ti lo zero. Zero. E mon anvi Seselwa i konpran sa. Zero i vedir zero. Ou tat dan ou pos, ou napa nanryen. Se sa, sa zour la, se ti sa kot lekonomi Sesel ti ete. Apre sa, son lannmen, nou ti ganny 32 milyon ti ranmase. Apre sa, son apredmen, Vandredi, nou ti depans plis, ti tonm lo minus 145 milyon. Ozordi, lekonomi Sesel, tou bann peyman ki nou pe fer dan gouvernman, nou pe fer li apartir sa lavans 500 milyon ki Labank Santral in met a nou dispozisyon. Alor, mwan toultan mon anvi ki Seselwa i konpran egzakteman ki pou dir sa bann letan. Se pour sa kot mon ti dir dan mon mesaz lannen, pa bezwen lager pour bonous, lager pour ganny en lapey an Zanvye. A ler aktyel, letan nou pe regard prozeksyon, si pa ariv nanryen, lapey pour travayer dan gouvernman i pa asire pour sa premye 4 mwan. Depi komansman lannen, gouvernman ti'n fini sonn alarm ki sitiasyon ekonomik pei pa ti bon. E pli tar dan lannen, nou ti ganny dir ki Sesel in bezwen komans negosyasyon avek Fon Monneter Enternasyonal, IMF, pour pei antre dan en progranm reform makroekonomik. Det pei a lafen 2020 ti'n ariv plis ki 94% prodwi domestik brit, GDP. Lannen pase, IMF ti alor agree pour donn Sesel 105 milyon dolar e ti annan plizyer kondisyon atase avek sa larzan. Lo kote ogmant reveni, gouvernman in fini anons son plan diversifikasyon ekonomik e sa in fini komanse. Nou bezwen vin en destinasyon ki pli atiran pour envestiser. E la mon pe koz envestiser domestik ek etranze. I ankor tro difisil pour fer biznes Sesel. Minister Finans, an kolaborasyon avek Minister Lenvestisman, pe al etabli en forum ekonomik konzwentman avek sekter prive pour nou imedyatman komans adres bann defi ki annan avek fer biznes Sesel. Gouvernman osi pe al akseler son zefor pour vin pli efikas dan koleksyon taks. I annan tro bokou biznes ki pa pe fer zot kontribisyon taks parey zot devret. En lot landrwa ki pa soutenab, se nou pansyon e benefis retret, oubyen sa ki laplipar nou i apel sekirite sosyal. Si nou kontinyen lo sa menm laliny, mazorite nou popilasyon ozordi pa pou ganny en pansyon ler zot pran zot retret. Enn bann premye aksyon se nou pou bezwen ogmant laz retret sorti 63 an pour vin 65 an. Pa form parti sa reform pour koup okenn benefis sosyal ki egziste konmela. Annefe, gouvernman in donn son komitman pour depans en minimum lo bann social programs pour asire ki bann ki pli vilnerab i ganny kouver. E rezilta sa bann reform ti komans aport son fri, malgre plizyer risk ki ankor menas lekonomi pei. Zot ava rapel ki ti le 16 Fevriye 2021 ki mon ti delivre mon premye diskour Bidze. Alor, pandan sa letan, sitiasyon finansyel nou pei, komansman lannen ti konm swivan. Pandan sa premye 3 mwan lannen, ti annan zis 6785 touris ki ti antre Sesel. Pandan sa menm peryod, deviz ki ti pas atraver nou sistenm banker e biro lesanz ti zis 118 milyon dolar. Pandan sa premye 3 mwan, an mwayenn 1 dolar ti pe kout 21 roupi 50. Pandan sa premye 3 mwan, gouvernman atraver Komisyon Reveni ti'n kolekte zis 1.4 bilyon roupi an term taks. Nou balans defisit primer fiskal pour lannen ti'n prevwar pour 11.8% nou GDP. Kont gouvernman avek Labank Santral, le 14 Zanvye 2021, ti dan defisit 152.7 milyon roupi. Nou krwasans ekonomik ti'n ganny prevwar pour agrandi par zis 2.08%. Sa sitiasyon ki sa ladministrasyon ti'n erite, Mr Speaker, ti enn tre, tre trakasan. Depans ek reveni ki nou ti pe anmase pa ti balanse. Nou depans ti bokou plis ki nou reveni. E mon menm kapab al pli lwen pour dir ki sitiasyon finansyel nou pei ti dan swen entansiv. Sa i pa en egzazerasyon, me sete larealite. Pandan zis peryod Avril ziska Oktob, deviz ki ti pas atraver nou sistenm banker e biro lesanz ti'n mont lo en nivo sibstansyel pour ariv 366 milyon dolar. An mwayenn, 1 dolar in desann pour ariv 15 roupi. Alafen Septanm 2021, gouvernman atraver SRC ti'n kolekte 4.8 bilyon roupi an term taks. Nou defisit fiskal primer pour lannen i aprezan prevwar pour 6.6% nou GDP. Nou krwasans ekonomik in aprezan ganny prevwar pour agrandi par 6.1%. Ozordi, mon kapab deklare ki sa parkour pli difisil i deryer nou e nou lekonomi e sitiasyon finansyel in stabilize. Nou'n osi vwar roupi ki son valer in vin pli for an 2021 vizavi bann lamonnen prensipal tel ki dolar. Par egzanp, an Fevriye 2021, 1 dolar Ameriken ti pe esanz pour anviron 21 roupi, e ver lafen Desanm, i ti'n ariv anviron 14 roupi. San dout, lefe ki tourizm e lezot aktivite ekonomik in repran, in ede pour amelyor pri deviz. Malgre lenpak pandemi COVID-19 lo sekter tourizm, lannen pase, nou'n kantmenm war enn bann pli gran proze touristik konmanse. Me proze lotel Anse La Mouche in konmans dan bokou kontrovers. Sa proze i konsern konstriksyon en lotel kat zetwal ki pou annan 120 lasanm. Dan plan, i osi annan konstriksyon en vilaz komersyal, supermarket, magazen e lezot fasilite lwazir. Ti annan dimoun ek lasosyasyon ki ti anvi ki gouvernman i revwar sa proze lotel Anse La Mouche, akoz zot santi ki zot konsern pa'n ganny adrese avan ki permisyon ti donnen pour sa devlopman konmanse. Zot ti alor siny en petisyon ki zot ti anvoy kot Prezidan Ramkalawan. Sa ti swiv avek en protestasyon bor semen kot sa morso later kot sa lotel ti pe ganny konstri. Nou'n desann pour nou donn sipor zabitan Anse La Mouche. Nou, konmsi nou konnen pour dir sa wetland ki la, i parmi bann 10% ki reste isi dan Sesel, so nou anvi protez li. Make sure that the full environmental assessment has been carried out, completely transparent, so we can all know exactly who's been taking the decisions, what decisions have been taken, and also justifications for those decisions. Lopinyon piblik lo sa proze lotel ti enn ki ti divize, e Prezidan li menm ti bezwen vin devan pour eksplik sa proze lotel e adres konsern dimoun. Premye pwen, 10% wetlands pou ganny detri. E sa premye pwen, mon bezwen dir, sorry, i fo. Sa i plan sa konstriksyon ki mannyer i devret fer. E lotel, i pran sa bout la, ki ozordi i later Chief. Lanmar i sa bout antye, e parey zot war, area kot lanmar i ete, napa okenn konstriksyon ki pe ganny fer dan sa lanmar. Olye pas la kot i ete ozordi, semen pou annan en diversion dan plato menm, pa dan montanny, dan plato, kot i ale, i pas la, e apre i repran pour li al dan direksyon kot Ice Plant. E sa lans i reste en lans piblik. En lot size ki'n domin laktyalite lannen pase, se sa ka koripsyon ek blansisaz larzan. Sa i annan pour fer avek sa 50 milyon dolar ki'n disparet, en larzan ki gouvernman UAE ti donn Sesel an 2002. Se Komisyon Antikoripsyon, ACCS, ki pe fer lanket dan sa ka. Sa ka i enn ki istorik e ki'n sekwe lasosyete lannen pase. An 2021, sis dimoun ti ganny sarze dan sa ka koripsyon ek blansisaz larzan. Sa i Mukesh Valabhji, Laura Valabhji, Leslie Benoiton ek Sarah Rene ki ankor lo rimann, e Maurice Lousteau-Lalanne ek Lekanner ki deor lo kosyon. Akoz lenportans sa ka o nivo nasyonal e lefe ki bann dimoun prominan dan lasosyete ki'n ganny sarze, SBC in osi bezwen sanz son polisi editoryal e in konmans nonm non sa bann dimoun letan zot ganny sarze dan sa ka. E lanket ki Komisyon Antikoripsyon pe fer dan sa 50 milyon dolar, in osi debous dan en lanket lo posesyon zarm ek aminisyon, apre ki en gran kantite zarm, sa i 72 fizi, 122 magazin e anviron 43,000 bal, ti ganny dekouver kot lakour sa koup Valabhji, e trwa fizi, 32 bal ek de magazin kot biro Leslie Benoiton. Apar Mukesh Valabhji, Laura Valabhji, Leslie Benoiton ki'n ganny sarze dan sa ka zarm, de lezot sispe in osi ganny arete. San dout, sa de ka pou kontinyen domin laktyalite an 2022. Aktivite sportif i pa'n enn ki'n deroul parey labitid lannen pase. Annou zwenn nou zournalis Georges François ki donn nou plis detay. Lannen 2021, kot spor lokal i konsernen, li osi sitiasyon COVID-19 in tap li for, pa tou lasosyasyon oubyen federasyon ki ti kapab konplet zot progranm. Me chess ti aziste li en pe, kot la konpetisyon ti fer online. An 2021, san dout, zenn nazer Felicity Passon i demontre ki mannyer motivasyon, annan en leta lespri ki anform, disiplin lakle progre e konsantrasyon, tou ou kapab reisi. Avek determinasyon, alafen ou kapab dir wi, ou'n fer li. Le 24 Avril lannen pase, dan en challenge Mind Over Matter, ki en proze enportan ki annan pou fer avek nivo mantal dan spor, osi byen ki dan lavi toulezour. Felicity Passon i met o defi sa pti kouran dan kannal, naze sorti La Digue ziska Praslin, apre retournen. Wi, sa zenn desandans Digwa ti'n fer loner tou Seselwa. Parey dan 10yenm Jeux des Îles Maurice 2019, sete set meday lor. Apre, lo nivo Lafrik osi, sete meday lor pour li. San dout, sa parkour ki Felicity in fer pou bezwen ganny marke dan listwar spor Sesel konman premye madanm pou naz La Digue Praslin apre retournen. Vreman enkrwayab e mon vreman apresye tou sa sipor ki mon'n gannyen ozordi. Petet parkour pli difisil pour sorti La Digue pour al Praslin oubyen ler ou vire pour retourn La Digue? Pour retourn La Digue, ya, akoz kouran ti pa dan mon kote, so ti vreman difisil pour nou retournen. Selman ler nou konmans antre La Digue, ti oke, ya. So, ya, sa premye 1 erdtan edmi, ler nou kit Praslin, ti vreman difisil. Ya. An menm tan ki Felicity Passon ti a pe les lanmen koz pour li menm, sa ti dan kannal, me lo later, Joel Melani, li ti pe les lipye avek lezot donn li koudmen ver son proze anver en koz lasarite. Senpleman pour donn tou anba non Run for a Good Cause. E sa i pou bezwen kouver 21 kilomet. Apard bann diferan semen e larout La Digue, son parkour pou osi anmenn li lo enn parmi bann pli zoli lans Sesel, Grand Anse La Digue. E ler ou anvi donnen pour bann ki dan bezwen, anmas larzan atraver ou zefor dan taye. I en leksperyans, mon a pran li koman i ete, be I will build on it. Dan triko 89, sete en sekre. Praslin an Zilyet 2021, Melanie i fer son dezyenm 21 kilomet anba ankor son menm proze, Run for a Good Cause. Si mon lasante ankor bon, mon pou kontinyen fer sa bann lakoz, sa bann taye pour bann lakoz charitab. Tou i termin an Out 2021 pour Melanie, depi Stad Popiler ziska Anse Royale, la dalon ek zanmi Joel ti pou la avek li pour li fer sa trwazyenm e dernyen bout 21 kilomet. Sete la ki nou konn sekre deryer sa nimero 89. Savedir mon manman ozordi i ganny li 89 an. Sa ansyen zabitan Anse Royale i fini sa Run for a Cause dan en landrwa ki'n pas preski dir tou son lavi lanfans. E dan lavi, ler ou anvi ed bann ki ou krwar i dan bezwen, ou zefor apre i kouronn ou sikse. Nou, mon krwar, sel pti problenm nou gannyen Pointe aux Sales. Ler ou pe al fini, ou tap dan en montanny, i en pti pe, in tap nou en pti pe. 2021, senk atlet i reprezant Sesel dan Zwe Olenpik Tokyo e sete Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki lans lekip Sesel lo sa misyon. Anmenn sa paviyon Sesel, mon ek Rodney, i vreman en loner e mon vreman kontan ki mon'n ganny swazir. Dezyenm loportinite, i en keksoz ki mon vreman onore, so mon vreman fyer pour be the flag bearer. Avek lespri en meyer performans e en rev pour en meday Zwe Olenpik, lekip Sesel ti'n zis kapab fer bann rezilta selman, me napa en bon performans. Me pour Sesel en zour kapab esey ganny zot premye meday Zwe Olenpik, Minis Marie-Céline Zialor i lans proze Sesel anver Paris 2024. Mon krwar nou kapab avek menm vizyon, rev, bring the medal home, inifye nou bann dimoun dan sport, and this medal for us, it's non-negotiable. We are having this medal. This is something that we're not negotiating with anybody. Alor, atlet Seselwa, pei pe kont lo ou meyer performans e touzour mazinen ki ou kapab fer pour ou pei, non pa ki ou pei ki kapab fer pour ou. Kouraz atlet Seselwa, nou lespwar sikse dan spor, nou les sa avek ou. 2021 in osi en lannen kot pavyon Sesel in flot tre o pandan enn bann pli gran lekspozisyon dan lemonn. Sa i Expo 2021 ki pe fer Emirat Arab Ini. Sa lekspozisyon ki ankor pe deroule anba tenm Connecting Minds, Creating the Future, in enn ki'n permet Sesel montre son potansyel avek larestan lemonn. Good afternoon, sir. You're welcome to the Seychelles Pavilion. Thank you. You're welcome. Looks very nice. So it's really like Seychelles. I haven't visited before, but it's very promising to visit Seychelles. I really like it. What did you like the most? The blue, the colors, and the exotic stuff. So yeah, something new. En koensidans enteresan, se ti o menm moman ki latroup ladans Sesel ti pe perform en moutia otantik UAE, ki nouvel ti antre ki UNESCO i rekonnet sa ladans konman en patrimwann kiltirel mondyal. E vwala, sa ti nou revi 2021, kot nou'n regard serten bann size ki'n domin laktyalite lannen pase e ki'n reste grave dan memwar plizyer dimoun. En lannen difisil a plizyer nivo, me ki'n osi anmenn bokou loportinite ki pou enfliyans nou parkour sa lannen. Mersi pour swiv.